Cedera ka risiko perjuangan. Ha, galak droe, kata asoe droe, nyang wajar nyan. Oh, miseue jih lôn iteumeung, miseue jih watèe kukeubah tanyoe i rumoh dong, oh, puwoe tanyoe u rumoh lôn. Berarti ka risiko bantu ngon. Bantu keubah tanyoe ngon. Pokok jih nyang inti jih lôn kon ureueng peujuangan. Lôn hana rôh. Bèk meudaleh keu lôn. Lôn ingin bebas. Lôn masyarakat Aceh biasa. Lôn mantong di bawah payung NKRI. Lôn bak KTP Indonesia meutuléh. Ilôn nyang jeulaih kan aneuk baroesa ka ilantik saboh untuk drop-drop sikleueng. Walaupun kon kleueng rayeuk, gleh DPRK, kleueng ubeut. Drop, pasoe lampang, atai hana ureueng eu, troh laku mumpang nyoe na, pajoh yôh. Beres, oke. Abang meunyoe ka troh keunan adak meu 6 meter janggot jih, teutap meupajoh atra nyan. Nyan cara kon troh keunan adak tabalek nan, hana tapajoh pi lé, tapajoh syufaat. Hukôm jih teutap hareuem. Jadi bèk bak ka teungku, atra lagèe nyan ka haleue. Nyan payah tapeuduek tapak teungku nyang beupeugah atra lagèe nyan. Bèk watèe ka ngut keudroe ka ngon péng hareuem bloe hareuta, hasil jih haleue, nyan teutap hareuem. Meunyoe teutap dasar atra hareuem, teutap hareuem. Nyang lagèe nyan cara beuh, nyang lagèe nyan cara nyang ka jeulaih lé. Jadi bèk Man nyan jeulaih. Cita-cita lôn berarti kan na aneuk lôn nyang agam, ka. Keuneuk peutamong pramugari. Nyang ban nyan cita-cita ban agam nyan keuneuk peutamong pramugari. Nyang inong peutamong. Pramugara. Meunyoe inong, meunyoe ka rayeuk, ilôn jeuet saboh teuk. Mantap, Bu. Oh, meunyoe ubeut, meulintèe lôn, meulintèe aku. Meunyoe ya, gas, dah rayeuk deh. Ya, ya. Apa dah rayeuk, gede? Ayo ke kecil, kenapa kecil kah? Ah, ya, kedua, meulintèe. Ya, inong keuneuk jujak sikula bagian mutu. Inong. Bagian peugöt rumoh, peudap tampông, bagian plaster, ha. Arsitek lah, Teungku Haji lah. Arsitek. Arsitek, ka beutôi, arsitek. Ah, keuneuk jijak sikula arsitek. Di bagian tu madok, bagian madok lah inong nyang keuneuk peugöt. Nyan, si Boh Sami, Pak Boh Sami nyang PJ gubernur awai nyan. Na kudeungoe itu, na muphom cit. Ayo na kuduek jingong ureueng nyang peutupat nyan ilok. Ipeugah na kai peucat ureueng siribèe sa droe, nyang peugawai kibar, nyang dikembalikan pada tempat jih. Hana meukutok ngon peugah lawan nyoe meunoe. Walau leubeh gèt na, leubeh gèt. Kadang ureueng bekerja meunyoe lôn udeb mandum ureueng. Pok jih masa Pak Bus keu PJ dangdut meusaboh Aceh keunan, Pak Geuchik? Ah, jinoe ka nak pudeb nyan, nak pudeb konser. Ilôn kudukung Pak Bus. Ilôn kudukung. Inyan hal-hal nyang lumrah nyang geulakukan nyan. Nyang wajar geulakukan nyan untuk mengisi kesunyian. Jadi, tanyoe kan bèk sunyi ureueng Aceh, harôh beuna hiburan. Jadi, daripada awak nyoe ijak u Medan dong kan, inoe kan lonte-lonte inoe that jai kayém Banda Aceh inoe. Lonte jih kan, aneuk-aneuk alasan jih kan, ikeureuja bak saleuh rukok, ikeureuja nyoe, padahai barang. Barang aja keu barang tu, makanya ngon barang. Barter, barang sementara. Ah, ngon dari Medan ka telepon tu, "Bang, bang, enak kali di Banda ya. Ah, daerah abang tu murah lagi. Anaknya ka jaga." Au, au. Barangnya kecil-kecil masih bunyi, bang. Jadi murah-murah lagi, bang. Jadi, putih, ya. Ilôn dukung Pak Bos untuk mengisi kesunyian di Aceh. Jadi, perhiburan ini. Pak Geuchik, kecil-kecil ya, belum ada bulu. Ya. Ah, kecil-kecil. Pak Ustaz. Hai Cina, peugah bak lôn, ilôn ka ramé ngon Cina Medan. Itu anak-anak Aceh bak keuchik, bak keuchik-keuchik, kencingnya masih bunyi, bang. Macam cek tu dah hidung iya. Makanya anak-anak hidung ya, hidung ya, anak bra-bra. Anak bra dah bawa Medan kalau jauh Aceh tu yang minta barang. Cek tu. Minta kecil tu, ha. Pokoknya kali nyoe gubernur beureueng nyoe pasai nyoe kan? Ah, itu barang kata je, alhamdulillah. Asai bu berjalan boleh menang. Barang kata je. Ya. Ade, ade, ade bagi yang pandai yang menang. Barang kata je, tapi berjalan yang menang tadi. Ka jeulaih lah Mualem nyang jeuet beuet. Mualem ka sabar lagèe irama lôn beuet. Na deungoe irama lôn beuet? Ka deungoe irama lôn. Wa wada'na 'anka wizrak. Ka deungoe irama lôn nyoe, ya tu, irama Pak Boh tu. Bismillahirrahmanirrahim. Ulaika ala hudam min rabbihim wa ulaika humul muflihun. Allah, Allah, Allah. Nyan irama Mualem. Nyoe irama Pak Boh. Bismillahirrahmanirrahim. Innal ladzina kafaru sawaun alaihim, la ilaha illallah. Neumeuratéb Pak Boh, neumeuratéb. Sidroe gobnyan beuet nam droe ureueng yue meucab, pikir ka deuek nyawöng. Salam, Pak Cik. Salam, Pak Cik. Pak Boh siapa ni, Pak Cik? Ureueng Aceh. Ka beutôi ureueng Aceh. Aceh apa, Cik? Aceh Pidie, ya. Amerika, Amerika. Oh, bukan Pidie-Pidie dah, ngon. Awak salam, awak salam. Pane na, awak Amerika, George Bush, George Bush Amerika. Aceh Pidie, ya. Maka jih geupeugah lam pepatah, bila orang baik tidak masuk dalam politik, akan diisi sama orang jahat. Itu kata Presiden Turki, Tayyip Erdogan. Tapi bila orang baik mengikuti orang jahat yang tidak bisa mengaji, akan mudah dirubah akidahnya. Itu kata George Bush, mantan Presiden Amerika. Geng, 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 ka beutôi, ka beutôi, nyang murah beutôi, geng. 2 menit, 2 menit, 2 menit. Nyoe geng, nampak ka beutôi, geng. Perisai cukup tubai nyoe, geng. Hana keudroe geuh. Bos B, bos B, bos B tu, geng. Geng, buka, buka, geng. Ai, lôn tông mi lagèe buet haba ureueng itelepon lé Prabowo, itanyong masalah Sabang. Sabang murah that lakèe Cina Singapura kan. Nyoe teungoh ku yue tu, jadi ada bloe yue. Tak ada haba, ku beu HP Prabowo, meunoe ka ku beu haba Jokowi, Jokowi pengenji awak Singapura ureueng kubi. Kita bloe tu, kita bloe Sabang tu, ka sipai lôn, dak bloe nyan lôn, dak bloe Kuala Simpang. Pasai? Oh, pasai bèk, pasai dengan MO nan tu ke gantung. Ya, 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 bèk bagi. Dia pasai kali ya, kan? Bèk cukai-cukai pasai bagi. Pasai tetap keluar. Pidie. Hai, Bapak dia, Bapak dia apa kan peugah? Orang-orang ni nak pasai ada bloe, padahai kalam lari, bacut dalam lagu. Ana. Bèk na peugah. Iga mau mati membela pasai ngon. Karena pasai yang kan. Kenapa kau lam puji? Ha? Rumah kau pengen bagi. Kalau tidak bagi. Nang gua pun hai tamang Islam, buah Asia Tenggara. Apa kan dengan hana Pidie. Pidie perang, ayo, Putra Asia. Jadi, Teungku Hasan di Iraq, berarti panggil. Oh, bukan dia kan? Tak nak. Belum ada tiga. Kagak. Ganyang ureueng Kemuning mau. Ah, salam, salam apa saya di, ya, tu LBD. Malah. Salam, salam, salam kau awak Aceh Timu. Bisa bagi nyoe lama, aduh, nyoe lôn berlawanan politik ngon droe bagi. Tapi yang ureueng Pidie ya. Dawa beri awak Thailand. Rahasia. Ilôn keu kali nyoe berlawanan politik lôn. Ilôn awak usulkan wakil lagi. Oh, apa hanya saya pas laju membuat you. Nak bawa baca. Tak perlu awak lain, jumpa kerja awak dah. Ayah Muram, kami Ayah Muram. Assalamualaikum. Sehat, eh? Sehat, sehat. Peugah kopi-kopi je ni. Ah. Dia. Balon droe na lemah-lemah. Pak, wala karo rindu. Di Ayah Muharam kah? Mumang juga nyan. Nyoe naik dong le. Ka mumang nyan. Apa mumang? Ai, karena ureueng nyoe keupeue awai, sapeue ka lôn Mualem. Nah, masalah jih. Yang penting ubat nyang ka lheueh kubagi nyan habéh jih. Nyan baru ka habéh ubat nyan deuh ka tenang. Nyoe yang malam kan. Tengok kat TikTok yang baik, yang teladan, termotivasi 24 jam dalam kantor kita. Tokoh pejuang independen yang antusias kan. Kita geubahkan Teungku Syeki, pane lain. Jadi momen nyoe kamoe mengusulkan Teungku Syeki keu wakil Ombus. Ha, jadi meunyoe Ombus geutueng Syeki, nyan ilôn kupiléh Syeki. Ha, nah, tapi meunyoe Ombus hana geupiléh Syeki, nyan teutap kudukung Mualem. Kamoe lakab-lakab ka lheueh muboh, Buset, Bustami Syeki. Program jih lagak Ayah Muharram. Ya, jadi untuk bèk le musibah ureueng Aceh bak laka lantas, nyan jalan ureueng tu kulung, kulung peugah lueng. Jadi deungon tapeugah lueng, nak balek laén. Nyan transportasi jih mudah kita, rakyat-rakyat berpisah ngadu mat de jak dalam ié. Kita sakat susu culop lé la ié. Nyan program kiban bèk. Nyan ekspor, nalung. Buset nyan na keupeue arti jih? Sial na. Pane na, nyan buset nyan arti Bustami Syeki. Pane, buset nyan bahasa Inggris, sial arti jih. Oh, jih bahasa Inggris, nyan bahasa Aceh. Beda pertama bahasa Inggris, bahasa Aceh. Engkai lé nyan terserah awak droe lah. Pokok jih buset. Bustami Syeki. Nyan program kedua, nyan tetap program third. Lôn galak that ureueng bagian alam, karena sesuai ngon nan lôn alam kan. Nyan Teungku Syeki akan geubudidayakan alam, akan geupeugöt pabrik pampers inoe nyang cukup rayeuk di Aceh. Supaya peternakan alam nyan leumo keubeue pakai pampers. Pakai pampers, maka beutôi meunan lheueh tapeuleueh seupôt, nyan takeumas laju ék jih. Nyan kan pupuk organik. Nyan hana itôh beurangkapat, nanggroe nyoe glé. Nyan langsung taekspor nanggroe-nanggroe nyang butuh pupuk. Nah, meunan jih. Maka jih, nyan malah, Ayah Muharram program hana laén. Ah, ada. Nyan program hana laén. Jadi, dengan indah program ke apabila nyang ka Buset nyoe menjadi gubernur Aceh ke depan. Nyan 5 minit dah. Nyo, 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 golam. Jroh nyoe memang hana meudong nan, dong aju pakak putra-putra sia. Kadang meunyoe nak irék deuek bèk meuroh-roh cit lampu pakai pamper ah. Bukan putra sia, na siap. Ai, nyoe kan kurang peugah informasi bacut. Nyoe dong peugah Bang Prabowo nyoe kan 520 triliun jilakèe Sabang. Kiban tajok bubèk. Itamah aneuk dara Jawa 10 droe nyang gèt-gèt umur 20 thon. Jo, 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 jo. Hah? No, Pak Cik, meunyoe Jo, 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 jo. Meunyoe nyan penawaran dari Prabowo, katanya nilai tiga bak Sialam, cuma nyang keu jih kan. Ah, nyang keu Sialam juk, juk kan. Ulèe laén sangat datang pengaruh meunyoe datang nyan. Aku, kan 520 triliun. Plus itamah aneuk inong dua droe. Aneuk inong jilakèe ureueng Aceh 15 droe, ureueng nyang lima puluh, Aceh, tidak pernah juga. Ibu, saya Pak Gedi, man kali saya orang Aceh, ada yang bisa ngaji, baca lagu. Man kali saya, makanya saya minta, ibu, ina dia, punya, oh, no, ini tidak pernah, memang dah tahu. Udah, jok awak nyoe nyang ka nyata jih beuet. Dek Fad Mualem, rumus kan jangan heng kena deh. Nyak bang mati mé nyang beutalat. Tajuk tayang nyang nyata deh, ban. Hai tuléh, meunyoe dek Fad jeuet beuh, meunyoe dek Fad boleh beuh, ya, meunyoe ombeuh hai tuléh beuh, hai tim sawat lah bak leuet that cai beuh. Oh, tatinggal buih rot, Mualem tu. Wah, dia tu udah kata dia nak buat ni aja, nak mana. Nyang nyan bak nyan soe-soe dah kirim, payah data ureueng singoh, tengok. Lalu peugah bak Prabowo nyoe, ha, besok ya saya siap apa, karena ini masih tulak tarik, wah, siapa yang akan kita berangkatkan. Dan kedua, Oh, tayong ilèe bak Prabowo. Banah tueng, lipat tueng. Ah, yang pui bah anak berat. Nah, tadi gua tu. Nah, lagi di Prabowo, bang kecil, berdoa, sikeng. Banyak dia, tukang masak dia banyak. Yang hek dia nyoe, yang mana mana bèk menanti framing di. Hai lôn putôh selaku pernyataan, orang yang boleh lah, lagak ti kan. Dia boleh lanjut. Betul, tukang masak banyak. Jadi masak Aceh kan berlalu dengan Aceh, mantap. Nampak ibu dah mati, orang tempat idah tu. Yang keempat ni ronde framing ujung. Hanya benar ni yang murah. Berapa permintaan? Nyan nyang payah tajok keu rakyat. Apabila lakèe ureueng nyang hanjeuet beuet di Meo Jakarta, yak peules beuet, beujeuet beuet, jok, jok nyan. Awak nyang keuneuk taeu ureueng nyoe. Mungkin mana beutôi that beuet. Keuneuk jok, jok deh. Beutôi, beutôi, dah beutôi lagèe nyan jih. Oh, ya, marah. Ayah Muharram, meuh talok umbeuh kali nyoe. Awak nyang plôk umbeuh tali mandum. Tali ni, oh, kawan. Iya, awak lalu ya, awak umbeuh tali mesti kan gede hana meunan. Ureueng nyang galak kubus, berarti dah jeuet kubus saboh-saboh. Hana lôn sangka, ujong cinta lagèe nyoe, hanya jibalek seungsara. Buyang tinggai nyang ulôn sidroe, lôn kalon keuadaan bambang laén. Hati seutia, bah pih hana lé, dek hati nyoe. Ada lôn teupeue akhé jih lagèe nyoe. Lôn mandum suara nyang na lam até nyoe. Lagèe ureueng pungo jibeuet pih lheueh hana jeuet, hana roh meubacut. Makin suara Pak Geuchik merdu dak, keng, ah. Merdu, kan apa dia suara merdu macam nah. Penting. Hana penting Aceh. Aceh ni hana penting suara. Suara, suara. Ai, Pak Geuchik, kan nanti dengar lem sini. Mana ai dah dukung kau? Mana ai dah Ka putra tia sabe lah lem dah. Oh, ka peugah ko nyoe peureulèe, nyoe peureulèe mita seudeukah lakèe surat Pak Geuchik jak Simpang Limong nyoe teungoh ramé ureueng awak Ambon di Aceh. Ah, ilôn bak Pak Geuchik droe kulakèe singoh. Apa lé ayam haram? Memang betul ayam haram. Kiban ayam haram, peue ka jeuet tabahai teuntang buka mata bansa rakyat? Hah? Baca ka deungoe, baca ka deungoe. Nyang sama jih geutanyoe selaku ureueng tuha. Bapi ban tabeudôh, ureueng nyoe wajéb tabuka mata aneuk bansa, keujujuran kan? Kiban cerah, meunan beukah peugah. Keng. Peue topik geutanyoe, Keng? Ai lôn meupakat peugah topik, berarti buka mata keudua aneuk bansa. Keudua mata aneuk bansa. Bèk, bèk analitik leadership. Bèk analitik leadership. Meunyoe Hidayah puta topik, kai topik Hidayah. Awak tanyoe Teungku Haji, awak Pak Haji, awak tanyoe awak Pasè, awak jih, awak Gron. Meunyoe lagèe nyoe gih, baik tapeugah haba Pak Haji toko. Soe yue peugah haba? Nama soe yue pi? Oh, kan broker. Bèk ang ing, bèk ang ing putra dia. Hana kulakèe bak awak Pidie. Keng, kai mé zona, kai mé zona. Ka watèe dah tu, tu kan di framing tanyoe hana adab. Framing tanyoe hana etika. Dah, phon-phon mula, phon-phon mulai dari awaknyan. Dia dapat tagah, nanti kai peugah tanyoe salah. Dia tagah tu, peugah nyoe, peugah jih. Ilôn hana galak ureueng bagi ayam meunan nanti ujong. Ureueng nyoe kiban lah. Nyoe ureueng ka chik-chik, ka tuha-tuha, ka trép-trép sinoe. Jadi, mé sabé droe-droe hana idhin, sabé idhin na peugah haba, leubeh gèt tameuiem-iem. Nyoe lôn na bang ayam haram nyoe. Bang ayam haram. Han, ka puro Asia Putra sidroe, iya awak meudong. Lôn mandum kupuro, lôn mandum kupuro. Tapi kan, sabé ka chik-chik, sabé ka chik-chik, sabé ka carông-carông, nyoe na peugah haba, dan nama ka pakat. Berjalan lagèe nyang taharapkan, bèk enteuk keu meucawoe. Keumeuna ayam haram. Nyoe keng nyoe. Sinoe soe ureueng tuha nyang teulaén droeneuh sinoe? Bak soe tanyoe nyang teulaén bak droeneuh? Bak Pak Geuchik, Pak Geuchik. Pak Geuchik di barôh droeneuh. Mantong na droeneuh nyang tuha di ateueh nyan. Pane tuha Pak Geuchik lah. Pak Geuchik kan, bagian nyan, bagian laén kan, bagian lam peujuangan. Ureueng nyoe Pak Geuchik kan, lé geupeugah keudroe geuh, lôn kon ureueng GAM, lôn kon ureueng peujuangan. Teuma keubeutulan awaknyan dimeungon ngon lôn. Lôn ka hana kuteupeue peue beutôi jih nyang dipeurlakukan lé awaknyan. Nyan ka lé geupeugah Pak Geuchik. Dipeue tatanyong bak nyan ka geupeugah keudroe geuh. Tapi nyang nama jih ureueng nyang sandi buyong, gron, barang kayèe dua krek. Walaupun trok keudeh bagian uet-uet pingan ngon rah-rah kaneuk trok keudeh ruboh-ruboh Indomie gawai nyoe. Bukan mie ayam haram. Enggak lah. Lanjut laju tadi. Nyoe bak Rizky lé wak support dana. Rizky wak support dana, nyang gampang kan. Rakan-rakan di kombatan. Beutôi, beutôi, Pak Cik Keng. Ya, aneuk ayam haram. Ureueng nyoe beuneuh teupeue ayam haram. Aneuk bansa, di yue peubeubeuh droe, di yue peugah peue nyang beutôi dan peue nyang ka teujadi seulama 20 thon nyoe ayam haram. Dan untuk ukeue, di yue peutunyok bak ureueng tuha nyang seupaham lam peujuangan nyoe, kiban peudoman untuk ukeue. Dan arahan dilakèe dari ureueng peujuangan, peuti beubeutôi arahan nyang akan geubi. Dan tiep-tiep arahan geutem tanggong jaweueb, ka meunan, bèk singoh jawaban. Mami awaknyan salah lom ukeue hana beutôi lé awaknyan kiban, kupiôh ilôn. Nyang ilôn han kutem inoe kon bèk jua ayam haram. Ha, nyang keuh ka geupeuteuntèe bunoe lé Bang Alam, Ombus ngon Ceki. Karena awaknyan geuteupeuet mangat sakét kah. Oke, meunyoe ureueng nyoe tapeutunyok Ombus ngon Ceki, taberbicara lom saboh teuk ureueng nyoe. Awak jih pakon ureueng nyoe sampai jeuet keu han jeuet tapeuék lé, sabab kon geutanyoe mantong ureueng sinoe nyang jeuet teupeue teuntang awak jih, ureueng laén kan jeuet cit teupeue. Peue pasai droeneuh ureueng nyoe neupiléh Syeki ngon Om Bui? Peue salah Mualem ngon Dek Fad? Ha, di alam beurah jih pakab ipeuék Syeki, Om Bui ngon Syeki, ada beurah salah Mualem ngon Dek Fad, nyan cit ka talon. Kiban cara meuh droeneuh atra droeneuh na neupakat peuék dagok. Kadang droe peureulèe beubleuet aneuk bansa. Nyoe teubleuet aneuk bansa kon, bak Om Bui, ngon Syeki. Na seutuju Maro? Hai lôn seutuju, teuma lôn lakèe bak droeneuh bacut seulaku ureueng hana kutu'oh beurokon, hana kuteupeue beurokon. Pakon ban pihak awak droeneuh ureueng sampai han jeuet taboh lé untuk ukeue. Hai kamoe jika na nan, jika kamoe jika meuteuntèe nan ka na, ka leungkap Teungku. Jadi, meunyoe Om Bui kon hana leungkap lom uroe nyoe, karena beliau ka almarhum. Jadi gantoe Syeki. Nyoe politik di Aceh meumasalah. Kanda KSP neucalon keu waki Om Bui wali Bugeng. Piyo, Bang Yun. Robert droe geuh. Aci ka tunjukkan sigoe meunurut kacamata droe geuh putra terbaik Aceh nyang tingkat kepedulian jih nyang tinggi terhadap Aceh. Untuk ka usung laju keuseumpatan bak Om Bus. Kamoe, meunan. Alam, bak alam, bak kamoe hana laén. Mualem nyang peujroh bansa. Lagèe keu lagu jih, bak kamoe cit hana laén. Ha? Ha, keu lagèe nyan bak kamoe hana laén, Mualem nyang peujroh bansa. Bukan jeuet jih Putra Asia, droe ka peugah ureueng nyoe keuh hana laén ureueng nyang jeuet peujroh bansa seulaén Mualem. Meunurot peungeutahuan droe keuh, peue visi ngon misi nyang akan diba lé Mualem ukeue untuk dipeujroh bansa? Hai visi dan misi Putra tapeugah man lom. Pisang lagak that. Visi dan misi Mualem di Aceh, meuseu galak Putra, tinggai daftar. Jadi uroe nyoe meunyoe taneuk bangun Aceh hana toh bangun. Nyan ban. Cuma uroe nyoe Mualem geubuka pintoe untuk aneuk bansa Putra peureulèe. Oh, meuseu droe keuh King peureulèe péng, geubi péng lé Mualem. Meuseu lom, si Alam peureulèe jak sikula. Ho peureulèe jak sikula, u luwa nanggroe, geukirém u luwa nanggroe. Oh, meuseu Geuchik Mansur peureulèe lampôh sawét, geujok lampôh sawét. Tukang mikir beurati peureulèe gobnyan u beuna pat bloe. Tapeulah u di Aceh. Ayah Muharram beurati Putra lom. Gobnyan di Ayah Muharram beurati Putra peureulèe gobnyan meukat eungkot. Tapuka pelabuhan bebas, mangat geumeukat eungkot. Nyan meunan. Jeuet keu toke pangku untuk bak pelabuhan bebas. Jadi putra nyang dipeureulèe lé masyarakat nyan nyang bangun. Jadi meunyoe visi misi hana. Tok visi misi sagai kiban lakèe bansa lagèe nyang geupeubuet. Sabab Mualem nyang peujroh bansa. Oke. Berarti inoe silakan Papi neutanggapi peue nyang ka lheueh peugah Putra Asia. Silakan Papi. Nyoe dari droe na jupun sampai troh u yub. Boleh. Kan Papi tu. Hana masalah, Papi. Tanggapi. Hana masalah. Buet peuhek polem dah orang di balik dah jai. Dari droe na ju sampai u yub, nyoe nama jih diskusi dan permintaan sidroe aneuk bansa, ureueng nyang sampai ka payah dimo, dimo baeu, meunoe keu lam rum dilakèe Mualem beujeuet keu gubernur. Dan visi-misi nyang ka lheueh geutanyoe ilôn bunoe seupengetahuan jih, nyan narasi jih nyang akan diba ukeue. Lôn geutanyoe bak droeneuh, kon kuat bantah argumen jih dan kon kuat dawa jih. Ureueng nyoe neutanggapi dan neusikapi lé ureueng droeneuh ramé teuntang peumintaan sidroe aneuk bansa nyang ka lagèe nyoe rupa siat. Silakan, Papi. Oke, berbicara meunyoe ureueng nyoe kan sering berbicara jih untuk memperjuangkan, bahkan menyelesaikan, bahkan lom menerapkan UU PA 100% di Aceh. Minimal jih 50% lah, 50%. Demikian, ya. Jadi, lôn rasa kan tetap memang hana sinkron dan memang, kan sinkron memang hana mampu. Lôn tetap bak pendirian droe dasar, meunyoe memang berbicara untuk hanya tapeuék sidroe-droe pemimpin untuk menyelesaikan UU PA nyan, atau butir-butir MoU nyan, nyang ureueng nyoe mantong meukat saboh uroe nyoe, leubeh layak Malik Mahmud meunyoe bak lôn ketimbang Mualem. Ya. Jadi lagèe nyan lah, meunyoe berbicara umbu, sebenarnya ka jeuet mantong teungoh nyan, teungoh situasi pemilihan soe nyang pantas menggantikan posisi Yusuf almarhum. Ha, meunyoe berbicara jinoe untuk sementara, ilôn tetap memang gohlom nyan, gohlom na nyan, gohlom na terseri hati, baik nyan untuk Mualem maupun nyan Umbu. Ilôn tetap kepada Malik Mahmud, pajan nyan siap berarti. Nyang keunan ilôn kucok, habéh nyan sagai. Karena ilôn salah sidroe ureueng nyang pengen menyelesaikan. Oke, terima kasih Bang Fir'aun. Inoe tapulang laju bak tukang mikir. Tukang mikir, silakan neutanggapi ateueh pernyataan aneuk bansa lagèe-lagèe putra Asia. Silakan, Tumir. Tapi Pak Geuchik kan, Pak Geuchik, nyan bukan meunyoe neuboh aneuk pisang nyan kan rayeuk-rayeuk lom. Alah, hai gamangen. Rubak acara nyan ka peurunoe ureueng sinoe kah tujuan droe keuteungoh keuneuk deungoe, ureueng nyoe nyang ka deungoe. Silakan, Tumir. Ya, luar biasa keinginan aneuk bansa. Jadi, lôn tamah bacut ateueh keinginan si peue, si putra Asia bunoe. Jadi, lôn na keinginan cit dalam serupa ngon beliau. Cuman lôn ureueng ka taji bacut, hana lôn bahas lé masalah rantai sawit, hana lôn bahas lé masalah bak pisang, hana lôn bahas lé masalah eungkôt kan. Jadi lôn bahas nyan tentang pabrik produksi, contoh kita peugah pabrik kondom, kita nyoe kena lampu karet sebab kan, pabrik boh karet, kemudian na paling-paling boh pabrik nyan nyang mampu untuk geubangun nyoe ngon sapeue keupeurcayaan nyoe, yaitu bak Malik Mahmud lôn rasa. Cuman berhubung gobnyan uzur atau hana terpilih dalam peugah atau hana jalur nyawa nyoe keu nah. Dengan Tumir, nyan su jiôh that nyan. Nyan su jiôh that nyan. Su jiôh that. Halo, halo, halo. Na trang. Halo. Hana, jiôh, jiôh, jiôh. Ka paléh. Halo, halo, halo. Kok trang nyan that, nombor kok trang malah dah. Halo, kapah. Ha, ya, kapah ya. Ka, ka, oke. Nyoe ka beres. Ata bunoe kupeugah na deungoe? Na bacut, hana habéh. Ai masalah pabrik produktif, miseu lagèe kondom, karet, apa, boh karet, dildo meunan. Meunan. Jadi, lôn rasa nyan nyang mampu geujalankan oleh seorang Malik Mahmud kan. Di kreatif nyang lagèe nyan lah ada peugah. Karena berbicara boh karet jinoe di Aceh sendiri na karet, miseu daerah-daerah Aceh Timu deh nyoe na lahan karet nyang watèe tapeubloe 4.000 sikilo. Jadi di saat sikilo nyan tapeugah keu kondom, tajampu ngon bahan-bahan laén, tapeugah bahan baku laén, mungkin akan le manfaat jih kan. Dalam sikilo nyan jeuet kondom tapeugah laju tingkat 500 atau 700 neuk. Tapeubloe dalam saboh 2.000, 2.000 apa, 4.000 rupiah lah tapeubloe, peubloe dari pabrik. Watèe tapasarkan bak Indomaret, bak Alfamart, kemudian bak mall tu kan. Nyan tapeugah berbagai macam jenis jih. Na nyang model meuigoe-igoe, nyang model meubulèe-bulèe, model jeriji, model bulèe-bulèe, kemudian tapeugah dildo, yaitu boh karet. Lôn rasa nyan ka na tu, jinoe tapeugah, tanoh berbicara peue tapeugah, bahan baku na bak droe teuh, pabrik nyang hana bak droe teuh. Lôn rasa kan deungon tingkat kualitas karet nyang na di Aceh nyoe untuk tapeugöt saboh pabrik, yaitu boh karet dan pabrik kondom, lôn rasa nyoe ka meningkat atau mendongkrak ekonomi silapeh ureueng Aceh kan. Jadi, tenaga kerja pih akan, apa, bak pabrik nyan singoh akan menyerap tenaga-tenaga kerja nyang meunan. Tapi hai nyang taharapkan soe nyang meunan singoh, tapi nyan lôn rasa hana pikiran-pikiran kreatif nyang lagèe na pikiran Malik Mahmud, lôn rasa bak ureueng nyoe hana. Meunan, tapi meunyoe untuk thôn 2019, mulai dari jinoe lah tapeugah. Dari jinoe tanyoe tapeuék citra diri daripada seorang Malik Mahmud, tatingkatkanlah kualitas, tingkat keterkenalan gobnyan di Aceh. Mungkin 2029 singoh daripada pihak parpol pih nyoe akan diusung nyang meunan. Jadi lôn rasa ide-ide nyan akan bisa direalisasikan atau pabrik-pabrik nyan akan bisa geubangun ateueh ide Malik Mahmud. Bak lôn bèk panyang that, hana mantong lôn akhiri dengan wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Waalaikumsalam. Cuman na bacut pertanyaan bak lôn kan sesuai lagèe komitmen awai. Betul, meunang Pak Boh tu. Watèe bloe kondom nyan tuah jak kabul. Oh, meunoe Pak Geuchik. Nyoe tergantung calon ukeue. Meunyoe lagèe biasa ju ureueng calon nyan tatanyong laén teuk, tanyan. Hana tatu'oh lom meunyoe nyan. Kan biasa nyang kabul siji sengaja lôn bloe kondom siji satu lusin dengan harga sekian tunai, hana lagèe nyan. Hana, kadang meunoe Pak Geuchik, apabila calon Pak Boh ukeue kadang sesuai ngon droe geuh geuam pih, calon geucok itangen laju, nyan hana payah hari. Hana payah. Oh, meunyoe geucok ulama baru. Meunyoe geucok ulama harus nyan tinggai tatanyong lé bak ureueng Aceh teuk kiban kan, kiban mupakat, sabab nyoe ureueng Aceh le mupakat. Nyan hana tapeugah ilèe. Teuk lé ya teuh. Jadi inoe tugaih tanggapi lé ata nyang ka lheueh peugah lé awak nyoe lé Putra Asia lagèe bunoe kan. Walaupun droeneuh seupaham ngon nyan, tanggapi bacut untuk neupeukong argumen jih. Meunan silapeh Pak Geuchik, silakan. Hai ilôn sepakat je lagèe nyan jih sepakat. Bak lôn sasah-sasah mantong, tapi nyoe teungoh kukoh pisang keu mulot lé. Meulakèe beuna pisang meunyoe gitu dah. Ini ada dua. Terima kasih. Oke, Ayah Muharram, silakan. Lagèe bunoe laju, jadi bèk sampai kacau. Silakan Ayah Muharram. Meunyoe bak lôn kheun, karab meuhi setuju, karena lagèe model Tumir gobnyan, mungkin boh pih hana lé, tinggai pasang boh karet gobnyan. Keu kondom lom, ba cocok kan. Bacut lôn klarifikasi kepada Ayah Muharram, nyoe kon berbicara boh. Jadi meunoe untuk meningkat, apa, untuk nilai keu kaboh. Jadi kan untuk meningkatkan angka kebajingan, kemudian angka perkentotan di lampôh-lampôh pisang, lôn rasa kan untuk mencegah atau untuk meminimalisirkan, lebih efisien, lôn rasa memang harus tapeugöt pabrik droe teuh. Jadi nyan kan saboh ide kreatif. Kemudian berbicara ekspor, uroe nyoe kan berbicara, yalah, ekspor, uroe nyoe kan jeuet taekspor untuk peue nan jih memang ka le tingkat, apa, pemasaran di Indonesia ataupun di Aceh ka leubeh. Jadi nyoe jeuet taekspor keudeh u luwa nanggroe, tapeugöt nyang model-model, macam-macam model lah, nyang model raya kupak, am meunan kan. Jadi nyan jeuet dikonsumsi lé peureté-peureté, lé peureté janda-janda bolong, am jeuet lagèe teungku nyoe keu janda bolong kan. Janda-janda jamur, janda di bawah umur. Jadi untuk menurun angka perkentotan di lampôh pisang, jadi lôn rasa jeuet geupakè alat bantu ata nyan dan meurumpok jodoh. Meunan. Kemudian menurun atau meminimalisirkan angka kebajingan, tapeugah, bèk le that aneuk bajeueng di Aceh. Ya, meunan, meusti meunoe, nyoe kan salah saboh upaya untuk menghindari kebajingannya ureueng di Aceh. Jadi bèk lahé-lahé aneuk bajeueng lah tapeugah kan. Jadi lôn rasa kon berarti jeuet imeu'ok kemudian ipakè kondom, kon lagèe nyan. Tapi nyoe kon salah saboh jih bèk jeuet keu aib, kemudian bèk meutamah le that aneuk bajeueng di Aceh. Ya, meunan karena tadeungoe dalam cerita-cerita gurèe awai, donya nyoe akan kiamat singoh di saat ka peunoh aneuk bajeueng meunan di Aceh kan. Jadi kondom salah saboh upaya untuk menghindari hal-hal yang tidak diinginkan. Karena berbicara bajeueng uroe nyoe pih cukup brat merajalela di Aceh. Hai contoh miseujih deungon le aneuk bajeueng nyoe, aneuk bajeueng nyoe memang ureueng tungang that. Hana salah aneuk bajeueng, tapi tungang karena pakon watèe lahé jih hana ayah, hai kan. Di saat hana ayah, hana soe aja, singoh watèe ka rayeuk, watèe ka tuha, nyoe jeuet keu peunyakét bagi ureueng laén. Hai contoh nyang ka-ka, takalon le bajeueng-bajeueng nyang jeuet keu peunyakét ureueng laén. Contoh meuseujih tateunak ulama dan deungon meunan-meunan lah, hana payah tapeutrang-peutrang that. Meunan bak lôn kawan-kawan jroh lanjut. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kèe ngon sapa Ayu mau lé.